Nkqubeni sibulele kakhulu bhuti ngexesha lakho. Manibhotise msasazi ndikwabhotisa nakubaphulaphuli ndisitsho ndisithi camakho makube chosi kubele. Siyabuyelela bhuti for joining us namhlanje. So ngumcimbi obaluleke kakhulu seyivala i-Heritage Month and siba excited ke xa iqala fumaniseke into yobana sawutsho sikwazi ukutya kwesiXhosa, sikwazi nokuthetha isiXhosa and so on and so forth. Now njengoba siyivala i-Heritage Month, xa ucinga mhlawumbi singaqhubeka njani nge-spirit of heritage into our daily lives instead of taking it away sithi sawuphinda siyibone next year, okanye ufumaniseke into yobana throughout the year kuzo zonke ezinye iinyanga ezi hayi akho nto itheni wethu, we are not celebrating who we are, but iyaqala le nto ngoSeptemba. Okwam ukucebisa lithi umama makabe ngumzekelo omhle phakathi kwekhaya, utata abe yinkokheli njengesiqhelo, abantwana bafunde kwaye futhi baqinisekise into yokubana yonke into lapha phakathi kwekhaya bayabandakanyeka kuyo. Xa sithetha ke ngemini yamagugu nenkcubeko, ayigxilanga nyhani kulo suku namhlanje kuphela. Inabile wena msasazi ngoba siyawukhumbula into yokubana wonke umntu ungulo mntu anguye ngenxeni into yokubana unemvelaphi, unokuzazi, nokuzithanda. Loo nto ke ithetha into yokubana ke wonke ubani xa enokhe azinikeze ithuba lento yokubana amkhumbuze umntana ngowakhe, amkhumbuze unyana katata omncinci into yokubana efondini umlibo weli khaya uhamba apha. Thina singamaphile, singabantu abaphila ngolu hlobo. Ezona zinto zenziwayo kweli khaya okanye mhlawumbi sasifuduka kweli khaya sisenza ngolu hlobo, siba neendibano eziba lolu hlobo, bangavaleli abantwana de bakhutshelwe ngaphandle kumabhunga ekhaya, ibe zizinto abazibonayo, babuke ootata babo bexoxa, bencokola, bezihlelele nje bechube isibunzi, kumnandi kukuhle kube loo nto, babe nomzekelo nomfanekiso-ngqondweni abantwana phakathi kwekhaya. Loo nto leyo izawusincedisa ke into yokubana ingapheli laa nto yezandibano phakathi kwethu emaxesheni amaninzi. Lowo nalowo uzawufuna into yokubana kungakuhle mani xa kunofika utata omncinci ubani, noko kuba mnandi kweli khaya, kuyahlekwa xa kukho yena. Omnye abe nomdla wento yokubana xa kukho utata omncinci ongubani siye sifunde ngembali zethu neziya izinto. Xa kukho umakhulu ongubani phakathi kwekhaya siye sizifumane sesibaliselwa iintsomi neendaba zakudala. Zizinto ke ezo ezenza umdla kakhulu ebantwaneni, loo nto ibancedisa into yokubana baqhelane nokugxila apha esintwini, bangayilahli imbo yabo ngophoyana. Now ndiyafuna ukuyazi into yobana mhlawumbi ingakanani okanye ithini indima edlalwa zii-families in actually keeping the traditions alive emakhayeni ethu, especially kwiindawo esikuzo kuzo. Fumaniseke into yobana abantu abanintsi sebamke ezilalini, fumaniseke into yobana bagoduka mhlawumbi xa kukho ezo zehlo zikhoyo okanye xa iyi-holiday, but amaxesha amaninzi abantu basezidolophini ngenxa yempangelo nezinye izinto. Now senza njani okanye ithini irole ke ngoku yomzali okanye yabazali apha ekhayeni ekuqinisekiseni that we keep ezi traditions alive endlini, even though singekho sezilalini sisezidolophini? Ukubuyiselwa wena msasazi kwabantwana okanye mhlawumbi kwekhaya lilonke phakathi kwezinto ezazisenziwa phakathi kwamakhaya. Ndiza kwenza umzekelo ke ngalo kammango umzi. Thina apha ekhayeni njengobana abanye bethu bekude nje, ufumaniseke kwaba kwaNdonga ziyaduma. Ezaa zindlu bahlala kuzo phaa zizindlu ezaziswayo phakathi kwamakhaya, ezasilelwayo zavulwa ngokusesikweni. Loo nto ithetha into yokubana amasikwana nje amancinci weendibano zekhaya siyakwazi ukuhambe siyowenza phaa. Ndizawuzekelisa ke kumzekelo kakhulu ke njengomqombothi phakathi kwekhaya. Zizinto eziya ezenziwayo ngala maxesha mhlawumbi wenkcubeko, ubone ikhaya lidibana, sifuzisela nto ngesiyenza mhlawumbi ekhayeni. Ukwenziwa kwezinto ezibunjalo ke kwindawo abantu mhlawumbi abakuzo, ikakhulukazi ezi zezabo, hayi ke imiqashweni yabanye abantu. Zezo zinto ziyancedisa into yokubana ke amakhaya azazi into yokubana sinaye mani ukhaya khulo lapha, kude kufunde noba engasafuni ugoduka azibone into yobana kungakuhle xa nam ndikhe ndiyonyathela kwiintlantsi zasekhaya. Oko ke kukuziveza ke msasazi into yokubana elowo nalowo ungumthonyama ohambayo, kwaye futhi kubalulekile into yokubana abantu badibane, ngoba le nto ingumntu ngabantu apha kwaXhosa. Awukwazi ukuba ngumntu wedwa. Naloo misebenzi isebenzele into yokubana sivuse amakhaya, sizikhumbula thina into yokubana ke singobani. Naxa ke ngoku sawuthi xa sesijongene nemisebenzi sizilibala imvelaphi yethu, iyafana into yobana lilize liselenzayo, isebenzi libheke emlonyeni. Camakho msasazi. Sure, no, iyavakala. Now ndifuna siye ezikolweni, in the classroom. Ootishala bayenza njani i-heritage into yobana ibe yi-part of everyday learning instead of fumaniseke into yobana yinto engu-once off okanye yi-project eyenziwayo only ngoSeptemba, kuthiwe hayi ke abantwana mabenze into mhlawumbi ezawubonakalisa i-heritage yakhe umntana, okanye kuthiwe mabanxibe ngohlobo oluthile, into ezawubonakalisa into yobana ungumntana osuka kweyiphi tribe. So esikolweni siqinisekisa njani kuba uyofumaniseka into yobana kwizikolo zangoku, ewe zii-English medium schools, abantwana bafundiswa ngesiNgesi yonke laa nto. Kodwa how do we make sure that in our classrooms singootishala we make sure that i-heritage is part of everyday learning and abantwana bayazingca ngobubona?
Asizuyifihla ke wena umsasazi into yokubana ootishala bangumzekelo ophilayo phakathi kwabantwana kwaye futhi emaxesheni amaninzi ngabona abantu bahlala nabantwana ngaphezu kwabazali ngamanye amaxesha. Xa utishala ke yena ngenqu ezaba ngumzekelo omhle into yokubana azingce ngobuyena, azingce ngokusebenzisa olwakhe ulwimi. Kamnandi ke ngoku urhulumente esinaye usivulele into yokubana abantwana bangafundiswa ngeelwimi zabo. Bendithe ndaqwalasela kwaba balapha ekhaya into yokubana kwezinye ii-subject zenziwa nangesiXhosa kukuhle kuyiloo nto. Ukufundiswa ke kwabantwana ulwimi lwabo notishala aqinisekise into yokubana isiXhosa sisebenzisa phaa sisiXhosa esisulungekileyo, iya kubancedisa abantwana loo nto le into yokubana bakwazi ukubana athi umntana xa emxakile ngapha kwelaa cala lasemzini abalekele kolu lwakhe ulwimi lenkobe, bakhuthaleke ngento yokubana ulwimi lakhe lenkobe luzawumenzela umsebenzi omhle. Loo nto le ke ibethetha ke into yokubana nalapha esinxibeni nakwimizekelo nalapha ekuthetheni kwiintsomi amabali afundwa ezikolweni, xa bezawafunda abantwana ngolwimi lwabo iza kubancedisa kakhulu into yokubana mabazigcine bezazi into yokubana bangobani na kwaye futhi ithini na imvelaphi yabo. I love that. And le nto ithethayo avuyile incindisa i-conversation ebesinayo last week with uQhawe wakwaThaqa. Bethetha kanye exactly that into yobana kuba lula xa abantwana be-understand ilanguage yabo, bayakwazi ukufunda nezinye ii-languages. So singabazali kuyafuneka into yobana abantwana sibakhuthaze nakule nto siyithethayo into yobana abantwana mayibe ngabantwana bakuthandayo ukufunda iincwadi. Masingazilibali iincwadi ezibhalwe ngolwimi lakhe umntana. Uba ngabe umntana ngumXhosa makazifunde iincwadi ezibhalwe ngesiXhosa, uba ngabe ungumSuthu makazifunde iincwadi ezibhalwe ngeSuthu. So I love kanye le nto ithethayo. Let's play something else. Xa sibuya ke saphinde siqhubekeke with udliwano-ndlebe lethu with uAvuyile Mango. Namhlanje siyivala i-heritage. Mhlawumbi nawo umyalezo onawo nje ofuna ukuphosa, especially to the young ones abamamele ngalo mzuzu regarding heritage, regarding ukuzithanda nokuzingca ngobubona. 0722998092 number ka-WhatsApp okanye usolele ku-086 002 Facebook True FM, and the hashtag is #Inqoko. Inqoko on True FM like no one else. Inqoko on True FM like no one else. 18 minutes before 7, Inqoko, proudly brought to you by SABC Education in partnership with True FM. Bangabusana ngena sahleli namuzizi positive for Poma. And of course, joining us on the line today we have Avuyile Mango, Sivali Heritage namhlanje. Mandibini ngibuyele kuwe Avuyile. Now, language is a big part of the heritage yethu. Now, how can we encourage abantwana to embrace indigenous languages while still navigating English-dominated spaces? Nanjengoba besesinokola into yobana abantwana unfortunately bafunda kwizikolo apho mhlawumbi kufuneka into yobana babe kanti bathetha isiNgesi throughout the day. Now, senza njani ke ngokuqinisekisa into yobana siyaba-encourage abantwana to embrace their indigenous languages kwangeli xesha basafunda kwezi zikolo kufuneka into yobana babe kanti bathetha isiNgesi? Enyaniso wena umsasazi emsulwa, ukuphucuka kwethu akuyenzi into yokubana siphucukele ulwimi lwethu. Ngaloo ndlela ke ndithetha ukuthi baninzi abantu abakrobayo kula maziko. Sakwenza umzekelo kakhulu nge-private school de kube kanti mhlawumbi nam ngelinye ixesha ndingomnye wabo. Kodwa loo nto leyo ayisenzi into yokubana kube kanti umntu uyalahlekelwa yinkcubeko nobuyena nolwimi lwakhe. Eyona ndima enkulu efuneka abazali beyidlalile into yokubana umntana xa ephuma apha phakathi kwekhaya makahambe ayofunda ulwimi lasemzini phaa. Simkhuthaze ulwimi lasemzini alithethe ngoba liza kumnceda entweni ezininzi apha ebomini. Kodwa ngaxeshanye hayi yonke into apha ekhaya mayithethwe ngolwimi lasemzini. Funeke simane noko silumla into yokubana hayi lena iselilo necephe uba mhlawumbi sithetha ngecephe. Lena isephinde ibe yiyo nento ethile. Simkhumbuze into yokubana kaloku wena ungumntu onje okanye mhlawumbi ungumXhosa ngokwengcambu. Ngako ke ukwazi kwakho ulwimi lwakho akuyolahleko leyo kuwe. Kakhulukazi ke ngoku ixesha futhi esiphila kulo ukubheka phasi awufumanisa into yokubana nokuthetha ulwimi lwakho nomntu wasemzini akuseyonto ibalulekile ngaloo ndlela. Kodwa ke for izinto ezinjenge-interviews nezinye ukubheka phaa uyalidinga. But ndizama ukuveza into yokubana onke amalwimi ngoku apha eMzantsi Afrika sebefuna ukulingana. Ngakho ke alikho ilwimi ongathi ulithatha ulibekele ngemva kunelinye, ikakhulukazi xa ile lakho. Baninzi ke abantu abafike besithi isiXhosa sizakwenzela ntoni. Khawukhe udibane naso isiXhosa usifunde usiqhele ujonge into yobana sizakwenzela ntoni na, ngoba ukuba naso kwakho isiXhosa bubuwena obo, yinkcubeko yakho le, kukuzithanda nokuzikhukhumeza. De ufumaniseke ke mina njengeze-heritage xa kufuneka uzithuthile uyazithutha ngesi siXhosa. Kuyaba nzima ke into yokubana umntu kanti uhleli ngoku kwelasemzini akasakwazi into yokubana azikhumbule uba ungumni, ithini na ingcambu yakhe. Ngakho ke ukuncedisana ke kwabazali nabantwana nootishala ukuncedisa ukubuyisela abantwana kulwimi lwabo bengaxeshanye bebafundisa ulwimi lasemzini, ngoba luyanceda lona. Andifuna uxoka, andizuyenza ingathi namhlanje isiNgesi kanye mhlawumbi amanye amalwimi angaphantsi kunesiXhosa, kodwa kubalulekile into yokubana athi lowo umntu
onomntana amfundisa phaa ilwimi lempucuko abe engalibelanga kumfundisa izinto zesiXhosa ngexesha ngoba sekulahleka izigama kakhulu apha esiXhoseni ngenxa yento yokubana ufumaniseke abantu abazazi into yokubana isigama sithetha ukuthini, ithini imvelaphi yaso. Le nto uyithethayo xa uyibeka mhlawumbi ngesiNtu sakho ithwani na. Kuye kubekho abantu abathi ke xa ungakwazi ukuyicacisa into ngolwimi lwakho yiyeke ngoba loo nto uyithetha iyafana into yobana yinto engekhoyo. Camagu msasazi mandehle. You know, abantu abaninzi basafilisha into yobana i-heritage is old-fashioned. Bakhona, in fact, abantu abafilisha njalo into yobana i-heritage, especially the young ones, banalaa nto ithi i-old-fashioned or it belongs only to the elders. Now, how can we make the cultural practices be exciting and relevant for abantu abatsha? Ukuba ngelinye ixesha ufumaniseka into yobana bathi zi-old-fashioned ziyabhora and abazi-understand. So siyenza njani ke ngokuthina abantu abadala to ensure that kwezi practices sizenzayo noko sizenza zibe relevant so that nabantu abatsha bakwazi uparticipate kuzo? Okokuqala msasazi ngamabali. Yabona amabali adlala indima enkulu kakhulu ebantwaneni. Amabali abaliswa futhi ngabazali, ngoomakhulu, ngootatomncinci phakathi kwekhaya. Umntana azakhele umfanekisongqondweni apha kuye entloko into yokubana xa kuthethwa ngencebetha kuthethwa ngento ethile, xa kuthethwa ngesiyaca kuthethwa ngento ethile, xa kuthethwa ngazo zonke izinto izangqawe, izikwekwe kuthethwa ngento enjani na. Kufike loo mini ke ngoku apha yawuthi ayibone khona, abone into yokubana iintombi ezi bezinxiba ngolu hlobo, abe ngumzekelo enolwazi ngale nto ayenzayo ngoba eyona nto eyenza abantwana bakuthi bangabi namdla gqithi kuba le nto ayinxibileyo naye akayazi. Sofumaniseka into yobana amaxesha amaninzi sinamantombi azibiza ngamazibazana kuba kaloku le nto ilizibazana yaziwa uba yintoni. Xa ke ngoku phakathi kwamakhaya sinabantu abanokuhlalela ukufundisa abantwana bahlala ukufundisa kukhunjuzwana kwalapha phakathi kwethu kwathina abantu badala ngoba iyakwazi omnye mhlawumbi into ingamveleli. Loo nto leyo iza kwakha into yokubana ke ngoku noba yintoni abantwana bazothi bangene kuyo bazawungena benalaa mdla wento yokubana lena yinto ethile, lena yenziwa ngolu hlobo, lena yabantu abathile, lena yabantu abathile. De neendlela zokuhlala phakathi kwekhaya, phakathi kwezindlu, bakutheni omama behlala emakhukhweni, kutheni ootata bekwelo cala, ibe zizinto ezifundiswayo ezo. Abantwana babe nomfanekisongqondweni omhle wento yokubana iintombi zikule ndawo phakathi kwekhaya, abantwana onyana beli khaya bakule ndawo, ootata balapha, oomama balapha. Xa kuthetha utata omnye abanye baye bathule, xa umama engqina yena wenza ngolu hlobo. Zizinto ezifuneke ziqale ngokubaliswa ezingqondweni zabo, bazakhele umfanekisongqondweni wazo, ze zithi xa zisenziwa bangashiywa, babe yinxalenye yazo khona ukuze bakwazi ukubona bezifunda. Izinxibo esinazo kakhulukazi apha kwaXhosa zivamile ukuba zintle kakhulu, lo nalo uyasithanda. Xa umntana uthe wamthengela loo nto ukwazi ukumxelela lena yintoni, eli libhayi, eli bhayi ngokwasendulo bunxiba xa uneminyaka engawuzotshwapha, ngaphandle kweli bhayi bukade unxiba ntoni. Izinto ke ndicinga uba fama ezo zidlala indima enkulu kakhulu ukubenzela umdla abantwana, ze kuthi ke ngoku naye xa ephuma ebheka kwabanye abantwana aphume enelaa gugu lento yobana le nto ndiyinxibileyo ndiyayazi yalapha emathileni, into ebumela ngolu hlobo. Ngoba uyafumaniseka emaxesha amaninzi ukungayazi umntu le nto uba hayi umama uthe mandinxibe le nto, akayazi uba yeyantoni. Umntana ancedisa icamagu phakathi kwekhaya, abheke phaa kuthiwe yintoni, akayazi uba yeyantoni. Abantu ke ngoku abanolwazi oluncinanana bamxelela into ezingatshongo khona ade aphele sengenamdla waye bengathi wenza izinto ezingekho ncam ngesinto okanye nobuyena. Ngako ke kubalulekile into yokubana ke amabali wezinto abantwana babaliselwe, abantwana bafundiswe, abantwana baboniswe de babe kanti bayayazi le nto bayenzayo okanye le nto bazifaka phakathi kwayo. Camagu msasazi. Siyabulela. Bangabe usandongena ke sancokola kwakunye ne-guest yethu joining us on the line today we have uAvuyile Mango. Nditshilo ke ndathi ndiyafuna nawe ukuva kwinto yoba mhlawumbi njengoba siyivale heritage athini amazwi akho mhlawumbi nowaphosa especially to the young ones abamameleyo ngalo mzuzu 0729998092 number yethu kaWhatsApp okanye usonele ku-086 0002375 on Facebook siyafumaneka singu-True FM and the hashtag is #Ingxoxo by SABC Education in partnership with True FM. Bangabe usandongena ke sancokola ne-guest yethu joining us on the line we have Avuyile Mango. Manthini ndibuyele kuwe but Avuyile. Now, heritage is also about sharing across the cultures. How do we teach ke ngoku each other about the traditions zethu without appropriating okanye diluting them? Kuba ndiyafuna ukuyazi into yobana mhlawumbi amaVenda enza njani, ndiyafuna ukuyazi into yobana abeSuthu benza njani njalo njalo. Kodwa how do we make sure that we teach each other about the traditions zethu nee-cultures zethu without appropriating okanye ufumaniseka into yobana ngoku kunako ukuyidilutha le yakho i-culture because uthathe nezinye izinto from different cultures?
Isiqalo salonto wena msasazi kukubana sikhumbule into yokubana xa sisonke njengobana silapha nje sinomnombo ohamba uyofuna ukusidibanisa endaweni enye. Singahluka ke ngokwezinxibo okanye mhlawumbi kwamasiko nezithethe ngenxa yoba neminyaka ihambile de bambi bayilibala into yokubana umnombo wabo ubukade kakade ufuduka ngabantu abanjani na okanye abasuka kwesiphi na isigodi. Kodwa ke ukwenza kwakho oko kubalulekile into yokubana uthi xa uyenza uvele uyenze poqo ungafuni ukuyixuba. Ndawuzekelisa into yokubana ke phaa kwaZulu kukho isinxibo soomama esikhethekileyo silungele oomama de kubekho futhi nokwahluka kwazo uba esoomama abanje esoomama abathile. Xa umntu esuka ke ngoku engumXhosa eyokunxiba esaa sinxibo soomama bakwaZulu eyazi into yokubana usinxibe ekwesiphi na yena isigaba, akukho siphene kuloo nto. Into ebalutshaba yile nto yobana umntu azifumane sethatha isinxibo sentombi zakwaZulu esinxiba ezenza umama ngaso, ubone into yokubana ke ngoku nakwaZulu noko bazothi xa bekujongile bathi hayi sikhona isiphene okanye impazamo kule nto uyenzileyo. Zizinto ke ezo esinazo nathi kwalapha phakathi kwethu apha esiXhoseni, ufumaniseke imibhaco ethile, imibhaco elungele oomama, izikhakha zizinto ezilungele oomama nezinye izinto. Ngoku ufumaniseke into yobana nentombi iyafuna ukuzifikisela phaa kuso. Zizinto ke ezo ezenza into yobana sikujonge ke ngoku xa sowunxibile, nangona ke singenalungelo lokujonga ncam kodwa siza kujonga ngenxa yento yokubana sizibuze into yobana uyayazi nale nto uyinxibileyo uba ithetha ukuthini. Xa ke umntu eyinxiba ngolwazi ekweso sigaba noba ingayeyiphi na uhlanga asiboni siphene kuloo nto leyo. Kodwa kubalulekile ke into yokubana athi xa yenza umntu ayenze ngokupheleleyo. Awukwazi uyothatha isangqawe sakwaZulu uzosidibanisa nento mhlawumbi zalapha kwaXhosa. Ewe, ndiyabona futhi uyabona ke uyayibhidisa xa usuke wanxiba into zakwaZulu uphelele, asinasiphene kuloo nto le ngoba kakade ngokweminombo singumntu mnye kwaye futhi sisuka endaweni enye. Ngakho ke ukuyenza kwakho loo nto leyo ndithi mna yenze uyigqibelele, sofuna ukuyishiya phakathi. Oh, I love that. Now ndiyafuna ukuyazi into yobana mhlawumbi yeyiphi irole ocinga into yobana mhlawumbi ingadlalwa yimedia, i-radio, TV, social media platforms ocinga into yobana zingayidlala in actually keeping i-heritage okanye ezi conversations about heritage alive beyond September, beyond i-Heritage Month? Masiqala apha koonomathotholo. Xa oonomathotholo esinabo bonke benokwazi ukuhamba bafikelele into yokubana bayasixabisa isiNtu. Xa sisithi isiNtu ukuthetha umzekelo umntu ngolwimi lakhe, ukupromothwa mhlawumbi kubekho ixesha apho namhlanje sifundisa ngamasiko, namhlanje sifundisa ngembali, ngelinye ixesha senze enye into noba elo xesha enyana lingakanani na, kodwa loo nto liya kusincedisa kakhulu ukubuyisa isiNtu sethu ebantwini de abantu abaninzi bazazi into yokubana amathile la njengoba ndingumthile abuyaphi. Ngoba uyofumaniseka laa mzekelo bendikhe nathi phakathi kwekhaya ukugcina i-heritage yethu kubalulekile into yokubana kubekho abantu abazofundisa ngayo. Uyawufumaniseka kwamanye amakhaya akukho naloo mntu umnye waziyo ngembali yamathile. Xa ke ngoku amakhasi wona la anjengonomathotholo nawo wonke futhi unjengolo abe nelo thuba lokubana apha siyafundisa mhlawumbi ngexesha elithile, mhlawumbi apha kwi-True FM qho ngoLwesihlanu sitsala iminombo okanye mhlawumbi sifundisa ngembali, sinenkqubo ezawuthi idibanise abantu besintu nesintu sabo, abantu bazikhumbule into yobana bangobani na. Loo nto leyo iyawuncedisa kakhulu ke ngoku abantwana ekufundeni kwabo ulwimi. Xa sibheka ke apha koomabonakude kubalulekile into yokubana izinto ezinjenge-language advisors, abantu abamele ulwimi isiXhosa noluphi na ulwimi, abantu abamele imbali neyiphi na imbali, into ivezwe ngale ndlela iyileyo. Kuye kukwenziwe izinto ezifana nee-fiction apho uyawuthi kojonga into yokubana ewe yona siyalazi ibali umzekelo likaMaqoma kodwa hayi uMaqoma akazange akhwele isithuthuthu, ubone uba inako ke ngoku ufuna ukulahla yona yiyo. Xa kunokwenziwa ke ngoku izinto ezisondeleyo embalini okanye mhlawumbi ithi imbali xa ibaliswe ngobunjalo bayo, ezo zinto ezo zingancedisa into yokubana ke ngoku inkcubeko yethu, ukuzidla kwethu, amathile ngamathile atsho azazi into yokubana avela phi na. Ingadlala indima enkulu kakhulu loo nto leyo msasazi Camagu. But avuyile siyahlekele nje imizuzu emibini sibe kanti siyayivala i-conversation yethu sikhawuleze siye ezindabeni. Kodwa bakhona abazali abaye bafilishe into yobana banako ukuba disconnected from ii-roots zabo ngenxa yoba mhlawumbi umntu wahamba kudala ayophangela kuloo ndawo ayophangela kuyo. Now where can they start uba ngaba they want to reintroduce i-cultural practices ebantwaneni babo, nabo umntu azikhumbuze ngendlela awayekhule ngayo namasiko kwakunye nezithethe zale ndawo asuka kuyo? Ayikokuzithengisa ke msasazi oko, kodwa ke ndizawufuna ukuthi into yokubana ndikwiqumrhu elibizwa ngento yobana libhunga lomthonyama
zikhona inkolo zakwantu jikelele ezimemelela ibuyambo. Xa umuntu enalowo mdla angakwazi ukuzisondeza kumaqumrha njengalawo, ngoba uyawuthi ke fika kula maqumrhu siqale ekuqaleni bha sikufundise into yokubana isiko elithile lenziwa njani, into ethile yintoni. Uthi usajonge leyo sikuxele into yokubana uthini umnombo wakho ngumthile, amathile asuka phi ezofika kule ndawo kuyo njengoku. So ndizama ukuthi ke wena msasazi, xa umntu enozisondeza kubantu abakwaziyo ukwenza oko, uya kufumana konke ukatha akudinge. Namasiko mhlawumbi ngelinye ixesha alithe mhlawumbi laphoseka, siyakwazi umntu ukumcebisa ngokwengqiqo, siphinde futhi kube khona abantu abakwazi ukucebisa ngokukamoya, kuba kaloku asisodwanga kule nto. Ndizama ukuthi ke sinamaqumrhu abuyelela ibuyambo, ibhunga lomthonyama likhona phaa, inkolo kantu jikelele, nezinye siyasebenzisana nazo kuba kaloku sithetha ilizwi elinye lokuncedisana nabantu bethu. Futhi nje quickly in 20 seconds sicela nje your social media handles, abantu abafuna ukukhangela on social media sikufumana phi in 10 seconds? Phaa ku-TikTok ilamvile likaXhosa phansi ko-MA Mango, siphinde sidlulele ku-Facebook Avile MA Mango on Facebook. There's a page ka-MA Mango ilamvila likaXhosa, nalapho isekwandim. Twitter ndikhona MA Mango, YouTube MA Mango. So zizindawo zonke ke ezo endithi ndifumaneke kuzo. Camagu msasazi. Siyabulela Mandoda, enkosi kakhulu for joining us namhlanje. Benobusuku obuhle. Kubulela mna. Thank you so much.